Aing heula nya. Sok. Kala cinta berlabuh di dermaga, ku telusuri kadang terjala berliku. Tak peduli pasirnya melukai, aku pasrah dalam rangkulnya. Jak, jak, Naon? sana-sana eta awewe. Naon saha? Eta menyanyi awewe sana. Tuh jangan jadi kapan? Saha? Eta di Iya, aku Ami bernyanyi, Ami mah sok ngantong wae. Tapi bacaan aya euy sok cemburu angin. Nih, Ami mah nih. Aing Kurang nyanyiina, berarti nyanyiina sakrakan di Siti Nurhalizahnya duet. duet. Menatap kepergian dirimu, meratap menangis sedih, tak tertahan, terbayang saat bersama, lewati masa terindah, saat kau memelukku, tuturkan cinta. Dan nih Purnama mengapa cuma si berteman. Ani Siti Nurhalijah ieu Ani Siti Nurhalijah ieu go benar jadi tadi Apa sarua ujang eta ge Siti Nurhalizah. da lain nu eta atuh nih Iya ujang sok tanyakeun ka Siti Nurhalizah sok nya da lain nu eta Siti Nurhalijah nih goblok nih anjing